Muito boa tarde tudo alguém nu bai diretamente ao assunto que Francisco Carvalho primeiro ministro voz di povo e tudo seguidor di voz di povo e tudo povo di Cabo Verde tudo alguém ki ta apoia ki apoia Francisco Carvalho na tudo se campanha autártica presidencial di PAICV i tanbê legislativa, nos nu sta ku Francisco. Pa tudu algen konpartilha porque N tene mensajen ki Francisco manda pa povu di Kabu Verdi, pa nason kabuverdiana. Nton pa tudu algen konpartilha, txoma tudu algen pa es live li, porque di MPD dja bira xuxadera. Djentis, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Xa-m ba ta konpartilha antis di N poi mensajen ki Francisco manda pa povu di Kabu Verdi. Ok, djentis? Mensajen ki Francisco manda pa povu di Kabu Verdi, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu, txoma tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Xa-m ba ta konpartilha manenti, djentis. Pamodi di ses dja sta dimás. Nu tene mensajen i tanbe N tene un koiza muitu inpurtanti pa N ben traze li pa pode odjadu kuze ki sa ta pasa di faktu ku es kuadrilha, es kuadrilha. di bandidus di Kabu Verdi Bandidus di Kabu Verdi Ki dia ki ladron kuruptu ta faze justisa? Kel é un pergunta ki N ta dexa li klaru pa tudu algen konpartilha Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu pa konpartilha, jentis Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu pa konpartilha Pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha N ta pidi pa tudu mundu konpartilha Ki dia ki ladron ta faze ta faze ta faze justisa Ki dia ki bandidu ta faze justisa Ki dia ki kuruptu ta faze justisa Ami di kel-li nunka N odja Kel-li É só na Guiné-Bissau tioria di Sissoko, sistema Sissoko inplimentadu na MPD. Dja nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha nu en kumesa live. N tene vídeo ki Francisco manda pa povu di Kabu Verdi, mensajen inkorajadora pa tudu kabuverdianu konpartilha es vídeo li. Djentis, Nu ka sta ben brinka purki nen na opozison nu ka brinka-l, ago nos na puder nu ta brinka-l. Primeru di tudu N ta poi mensajen di Francisco pa tudu algen obi en voz altu. Hoje não falo apenas como Primeiro-Ministro, falo como um cabo-verdiano profundamente preocupado com aquilo que está a acontecer ao nosso país. Cada novo ataque político disfarçado de facto institucional, cada tentativa de transformar processos em espetáculo e cada esforço para lançar suspeitas sobre quem foi escolhido pelo povo representam uma vergonha para Cabo Verde. Não porque atinjam um governo ou um primeiro-ministro, mas porque atingem uma das democracias mais respeitadas, estáveis e admiráveis em África. Durante décadas, Cabo Verde conquistou o respeito do mundo pela força das suas instituições, pela maturidade do seu povo e pela forma exemplar como sempre viveu a alternância democrática. Nos últimos meses, conquistou também a admiração de milhões de pessoas através dos nossos tubarões azuis. Infelizmente, há quem esteja disposto a colocar essa imagem em risco. Porque nunca aceitou verdadeiramente o veredito das urnas. Quem insiste em alimentar a instabilidade, a desconfiança e o conflito permanente presta um mau serviço ao povo cabo-verdiano. Não enfraquece apenas um governo, mas sim enfraquece a confiança nas instituições. Afasta a estabilidade de que o país precisa e tenta alcançar, por outros caminhos, aquilo que não conseguiu conquistar pela vontade popular. Antes das eleições, muitos ouviram deste grupo radical que era preciso parar Francisco Carvalho. O povo respondeu a este custe o que custar, de forma clara, nas urnas. Agora, alguns aparecem querer continuar essa mesma estratégia por outras vias. Quero ser igualmente claro: não o conseguirão. Não à custa da democracia, nem à custa das instituições da República e, muito menos, à custa da vontade soberana do povo cabo-verdiano. Desde o meu primeiro dia como presidente da Câmara Municipal da Praia, venho sofrendo este tipo de ataque. A todos eles enfrentei com serenidade e determinação, vendo-os caírem por terra e assim seguirei como primeiro-ministro. Tenho absoluto respeito pela justiça e responderei como sempre respondi, com serenidade, transparência e total confiança de que a verdade prevalecerá. Nhos konpartilha, Mas txoma não minis. deixarei de denunciar Nhos txoma qualquer minis. tentativa de transformar a vida política Tag nomi di nacional algen. num clima permanente de instabilidade e suspeição. O que estamos a ver é uma tentativa de golpe de Estado disfarçado de oposição. Mas. É uma tentativa de golpe de Estado disfarçado de instituição. Voz di Povo faze un studu sobri pa nhos odja kuma N ta faze live studadu. Nton, Francisco Carvalho faze un kumunikadu ki é un golpi di Stadu. Nhos obi ben. É un golpi di Stadu disfarsadu. Nhos obi ben. É ka mi ki fla, é Francisco ki fla. Sô ki ami dja N falaba di golpi institusional a muitu tenpu. Gentis, es sistema di Sissoco, desdi ki Ulisses djunta ku Sissoco, Governo di Cabo Verde djunta ku Governo di Sissoco, Cabo Verde fika do mal ao pior perante a dimokrasia. Ulisses Correia Silva, Governo di MPD, Rasebe dinheru di narkotráfiku di Guiné-Bissau, do Sissoko. Ami N fala kel-li na live, até N traze Alberto de Barros ki papiaba na un live, ki e fla ki sa Interpol e un investigason internasional ki Ulisses ta ben sufri konsekuensia pur kauza guvernu di Kabu Verdi djunta o ex guvernu di Kabu Verdi sesante, guvernu sesante di mpd entra djuntu ku narkotrafiko nu es poi Kabu Verdi na situason di di un kartel di trafiku di droga i la ten lavajen di kapital. i la ten manipulason, konpras di konsiensias di pulitiku, nton guvernu di mpd distrui kel kredibilidadi di stadu di direitu di Kabu Verdi. U ki sa kontisi, nhos ripara, u ki sa kontisi na Guiné-Bissau, es kre pol na Kabu Verdi, pamodi e do mesmu planta. Mangi ta produzi mangi, spinhu ta produzi spinhu. Nton, djenti, sima N sa fla nhos, djentis, sima N sa fla nhos, muitu inpurtanti es live li ki N sa faze. Primeru, N sa ben kumesa papia ku nhos. Francisco fla ki é un golpi di Stadu disfarsadu di instituison. Nhos obi ben, Xantona da-l pa tras. Idade e não deixarei de denunciar irem por terra venha sofrendo este tipo de ataque. A todos eles enfrentei com serenidade e determinação, vendo-os caírem por terra e assim seguirei como Primeiro-Ministro. Tenho absoluto respeito pela justiça e responderei como sempre respondi, com serenidade, transparência e total confiança de que a verdade prevalecerá. Mas não deixarei de denunciar qualquer tentativa de transformar a vida política nacional num clima permanente de instabilidade e suspeição. O que estamos a ver é uma tentativa de golpe de Estado disfarçado de oposição. Mas. Golpe di stadu disfarsadu di opozison. Sissoco da golpe di stadu na Guiné-Bissau e fla é Domingos Pereira, Simões Pereira. E PAICV sai di dentru di PAIGC. N sa mostra nhos so konektividadi. Nton, djentis, nos tudu ki vota, antis di N kumesa vídiu, nos tudu ki vota na Francisco Carvalho, N ta faze kada un di nhos un pergunta, Pamodi ki bu vota na Francisco Carvalho? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa pa bo bu responde. Agora, ami N ta fla nhos pamodi ki N vota na Francisco Carvalho. N vota na Francisco Carvalho pa N djunta djuntu ku Francisco Carvalho pa nu transforma Cabo Verde. Kel-li ki é propózitu di ami N vota na Francisco Carvalho. I N faze kanpanha pa Francisco Carvalho purki N akredita ki el é ómi ideal pa resgata Cabo Verde, pa ten mudansa na Cabo Verde. Agora, Francisco dja ganha Kanbra Munisipal, Prizidénsia di PAICV i Francisco dja ganha Primeru-Ministru di Cabo Verde. Prubléma ki nu tene é prubléma di inplimentason di golpi di Stadu. Antis di Francisco xinta na puder, dja es kre pa Francisco dexa puder. Es kre pa guvernu kai. Kel-li go na undi ki ta kanba na kabésa di algen, sabendu ki nu tene un guvernu ki N sa ta ben lé lista di guvernu, kuzê ki sa ben kontise ku guvernu. N tene lista. N fla nhos N studa live pa N ben papia ku nhos. Nos prubléma é ka Prokuradoria da Repúblika. Nos prubléma é Prokurador da Repúblika. Si bu panha algen koruptu, si bu panha un algen manipulador, bu panha un algen ki é ka sériu, bu pô-l komu prokurador da repúblika, kuzê ki bu atxa ki el sa ta ba faze? N sa faze nhos un pergunta. Prubléma ka sta na prokuradoria. Nau, sta na algen ki podu komu Prokurador-Jeral da Repúblika, José Landim ki ben di Timor, ki koredu kel di Timor urjenti, suspendedu, e da un prejuizu di 300 i tal milhons di dóla pa pa Timor. E poi en kauza un nason interu na rekonstruson di nason. Ulisses panha-l pô-l Procurador Geral da República. Qual é razon ki Ulisses poi Landim, José Landim Procurador Geral da República? Pa faze servisu di trabadju di Sissoco, trabadju di sistema di ditador. Agora nu en ntende es live li. Cabo Verde é un país di Stadu di Direitu Dimokrátiku. Na un país di Stadu di Direitu Dimokrátiku, é igualdadi a tudu ser umanu. Nu ta difende direitus umanu. Nu ta respeita Konstituison, nu ta respeita liberdadi di spreson, nu ta respeita disizon di povu na urna, nu ta respeita justisa, nu ta respeita Konstituison, leis, nu ta respeita direitus internasionais, nu ta respeita tudu. Kel-li ki é un Stadu di Direitu dimokrátiku. Ulisses Correia Silva panha Stadu di Direitu Dimokrátiku, e distrui Stadu di Direitu Dimokrátiku, e torna-l na un Stadu di sisoku, di ditadura. Mpd sa konprimitidu ku sisoku. Son milhons i mais milhons di dinheru ki mpd rasebe di sisoku. É un konprimisu ki guvernu sesanti di mpd vende Stadu di Kabu Verdi pa narkotráfiku. Kel-li ki nhos ka sa persebe. Francisco ka sa persebe i nen paicv ka sa persebe. Purkauza prubléma é ka gósi. Prubléma é Stadu di Direitu ki introduzidu dentu di un kuadrilha di kuruptus, bandidus, trafikantis. Es kel-li ki é realidadi atual di Kabu Verdi. Dinheru dadu milhons, na undi ki dinheru kanba di narkotráfiku ki entra na mon di Ulisses Correia Silva ki Interpol Alberto de Barros fla ki Ulisses rasebe dinheru di Sissoco. Nu ka ten ki diskuti kel-li. Kel-li é un prubléma. Agó nu en intende gó life. N falaba antis ki Kabu Verdi dja dadu golpi institusional. Francisco fla gósi li é un golpi, é un simulason di golpi, é un golpi ki sa ta dadu. Sô ki kel golpi li ka ta funsiona na Kabu Verdi, pamodi anos é ka un país ki ta dadu golpi. Mpd nu ka pode da-l más oportunidadi más pa goberna Kabu Verdi. Mpd 2031 nu ten ki reduzi-l diputadus dentu di parlamentu. Nu ten ki minimiza es mpd li kuazi a zeru, purki kel-li nos maior inimigu é ka Iron, é ka Iraki, é ka Palestina, é ka terorista. Não, nos maior terorista ki nu ten, nos maior inimigu ki nu ten é kel governu di Ulisses Correia Silva, ki é kel partidu di mpd. Kel-li ki é dizastri di nos país. Es ki é nos inimigu. Nton, es sa ta poi kauza di Stadu di Kabu Verdi, ki gosi ki Kabu Verdi sa ser rekonhesidu na mundu interu, pamodi tudu mundu sa papia di Kabu Verdi. Úniku ki ka sa papia di Kabu Verdi, ki kre distrui Kabu Verdi é mpd. Mpd é diabóliku. Mpd ka ten Deus. Mpd é un partidu di bandidu i koruptu. Mpd ka ten soluson djentis. Agora nu pega Ulisses panha instituison institusionaliza partidariamenti pa benefisia propriu sistema di Sissoco, ki é ditadura. Ulisses institusionaliza tilivizon di Kabu Verdi, rádiu di Kabu Verdi, komunikason di Kabu Verdi, INPS, INPS não, INE, CRES, CNE, Nosi, e, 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 Procurador da República, Tribunais de Conta, Ulisses, Governo de MPD institucionaliza saúde, e evacuação, transporte, tudo de Cabo Verde e manipula e põe se baixo e faz negociação sem apresenta dossiê pa nason di Kabu Verdi. E foi segredu di Stadu. Agora, modi ki un guvernu ta faze kontratu, ta dipila bens di Stadu, e ta fai segredu di Stadu. Stadu é povu. Agora, modi ki mi, bu ta bende-m nha kaza, agora bu ka ta fla-m kantu bende-m nha kaza. Bu ka ta fla-m mo ki bu, mo ki foi dossiê, ken foi intermediário, kuantu foi presu, na undi dinheru ba para. Mo ku ta bende-m nha porku ki N kria, ago mi N ka sabe ken ku bende, kantu ku bende, na undi ki bu bende, i bu ta fla-m kel é segredu, ago porku é di meu. É sin ki Ulisses faze Kabu Verdi. Agora nu N intende es koza di muitu klaru. Ulisses trabadja na Procuradoria da República. Procuradoria Geral, Procuradoria da República é un instituison ki ta funsiona ku algen sériu, onéstu. Ulisses panha algen ki é ka onéstu e poi Procurador Geral da República e kes procurador, kazu di Nilton e Muniz ki é un, Nilton Muniz é ka procurador, Nilton, Nilton Muniz, kel-li sa bai pa bo, bo é ka procurador. Abo é procurador? Não, abo é ka procurador. Se abo é procurador, é Francisco ki é único homem ki ta comete crime na Cabo Verde. Não, bu sta na brincadeira. Nilton Muniz, ele é procurador pa, só pa Francisco. Pa más ninhun instituison. Agó nu ben odja. Prokurador da Repu, Prokuradoria da Repúblika ki é kel José Landim ten ses kapanga pa es trabadja instruídu ku Ulisses Correia Silva ki é donu di es redi di korupson dentru di Kabu Verdi. Ulisses ki é patron. Vamos tomar praia ku kustar. Temos que travar Francisco Carvalho, temos que parar Francisco Carvalho. Janira, oh, oh, Janira, bu tem rosto de lata. Ulisses faz e desfaz. Pamodi el que é dono de tudo instituição de Cabo Verde. E põe tudo instituição, se alguém que ele tá controla. Agora, modi que um processo na, ta entra Procuradoria da República José Landim go ki sabe go kual ki é krimi kual ki é ka krimi. José Landim torna lei. El, José Landim ki ta disidi prosesu ke ta leba pa tribunal i prosesu ke ka ta leba pa tribunal. I Ulisses Correia Silva poi José Landim pa selesiona prosesu ki kel ki é di guvernu tudu ta bai pa lixu, tudu ta bai pa gaveta, tudu ta bai pa baxu meza, tudu ta anuladu, tudu ta arkivadu. Kel ki é di Francisco Carvalho, 4 anu na Kâmara, tudu ta bai pa tribunal. Maior kulpadu é Presidenti da Repúblika José Maria Neves ki ka pronúnsia nada sobri es li duranti tudu kel tenpu ki Francisco ben ta pirsigidu. I tribunais di Kabu Verdi tanben, tantu Tribunal di Relativu, Tribunal di Komarka i Tribunal di Relason, Tribunal di Komarka, Supremu Tribunal di Justisa i Tribunal Konstitusional, ninhun majistradu bastionáriu ka pronúnsia sobri es pirsigison di Francisco, sobri Francisco Carvalho. É kel-li, é li ki sta prublema. Ulisses kontrola te tribunal. Ulisses kon, tenta kontrola, Ulisses manipula tudu sistema dentu di Kabu Verdi. Ti presidenti José Maria Neves fika boka kaladu. José Maria Neves é un di kes kulpadu ki ti dexa situason bai si. Purki kual é papel di presidenti da Repúblika? Fiskalizason da Konstituison Kabuverdiana, pa odja si sa kunpridu Konstituison Kabuverdiana. Modi ki Francisco entra Kamara na 2021, prusesus di 2008, 2009, 2010, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, ti 2021, ninhun prusesu ka bai pa frenti. E dispôs di ki Francisco ganha 2021, é úniku Kanbra ki prusesu ta anda na velosidadi moda ki é velosidadi di lus. Kulpadu José Maria Neves staba la. E Carlos Fonseca é un di kes grandi perigu pa dimokrasia di Kabu Verdi, purki el era Prizidenti da Repúblika. É el ki kumesa, ki da José Maria Neves bola, ki bola ba ta rola, dexadu kuza bai atoa. Prusesus di MPD ninhun ka ba pa frenti, pamodi é ka krimi. Agora, nhos fla-mi, modi ki abo é un Prokurador Jeral di Repúblika, Abo un Procurador Geral di República ki ta skodje processo di un, ka ta skodje di kel otu, é criminoso. E kumete krimi. José Landim kumete krimi. É li ki sta prublema. Nilton sa ta sa ta sigi instruson di José Landim. Agora nu ata bai pa frenti. E sistema di Sissoco foi implementadu. Governo di Ulisses toma dinheru di Guiné-Bissau. E kria se propi sistema e poi dentu di instituison. Será ki José Maria Neves, nu ta lenbraba di di Carlos Fonseca na Guiné-Bissau, moku ta badja ku minininhas riba del, ki ba fazedu vídiu ki ben fladu ki Carlos Fonseca, presidenti di Repúblika, mo keli é maior skândalu di mundu. Un omi di Guiné Faze vídiu ki Carlos Fonseca deta ku 3 mininu menor di 14 anu. Mo keli é gravi. Kel omi fla un di kes mininu é se subrinha, se familia ki si soku ba rekruta pa ba deta ku Carlos Fonseca. Ki omi faze vídiu ki nos tudu odja. Mi nka sa fla pamodi e faze kela, nsa fla-u algen na Guiné-Bissau ki faze vídiu ki fla. Di se família, kel ómi parse na riu, kabésa sapadu, mortu. Deus ka ta durmi, gentis. Mi N sa fla nhos klaru, Deus ka ta durmi. Ka ten dia Deus perdua kel situason li, si é verdadi. Agó, sô ki kual é razon ki ómi matadu? Ómi parse. Kabesa sapadu na riu. Pamodi na Guiné-Bissau un guvernu ki ta koliga ku asasinus, ku narkotrafiku, ku bandidus, ku algen ki ta mata algen, sima Vigário ki matadu ativista i un monti di ki matadu na Guiné-Bissau. Nu tivi un guvernu di MPD dentu di narkotrafiku. Narkotrafiku ka ten lei. Es ki ta manda, es ki ta disidi. Nton, kel-li é sô pa nhos tene un noson di kuzê ki sta ta pasa, Francisco. Abo, Francisco, ka sa persebe ki Francisco ten ki ba pa orijen, kauza, pa el ben intende konsekuensia. Abo, pa bu kume mangi, bu ten ki ten simenti. Bu ka ta kume mangi sen bu ten simenti. Bu ten ki poi simenti pa un pé di mangi sta dentu di un simenti. Nton, kel tudu prubléma li ki sta e ben ta dizenvolve ku, ku Carlos Fonseca, Presidenti di Repúblika, i ku Ulisses Correia Silva na Kâmara Munisipal ti txiga, má kel é más pa frenti ki N ta ben fala di Kâmara. Agora nu ta sigi pa frenti. I gósi li dja nu tene gó. Kenha é Nilton Muniz? É procurador da República? Abo é procurador? Se abo é procurador, nton bo bu sa kumete krimi pamodi bo bu faze bu, bu leba prosesu so di Francisco. Prosesu di Ulisses ka ten, prosesu di Oscar ka ten, prosesu Jacinto Santos ka ten. Prusesu Cabo Verde Interilhas ka ten. Prusesu di TACV ka ten. Prusesu di kampu di tenis ka ten. Prusesu merkadu koku ka ten. Nunhun prusesu ka ten. Prusesu é so di Francisco. Kel-li ta txomadu krimi riba di krimi. Nilton Muniz debe bai kadia. José Landim debe bai kadia porque es ke kriminozu. Porke ke es é kriminozu? Porque vários prosesu metedu na gaveta, ignoradu i fladu ke es ka odja, es ka sabe na undi ki prosesu bai. Nton Francisco pidiba auditoria tanben, el fla Francisco ka ten direitu. Nton tudu es prosesu, Nilton Muniz é úniku ómi na Kabu Verdi ki xinti korajen di pega mareta pa ba rabenta porta di Kanbra Munisipal. Para alén ki el invadiba Kanbra ku makarofi, ku AKN, ku pulísia la na fazenda, go briu ka txiga-l, el ben subi praia so di raiva di Francisco, so di ódiu di Francisco e ba rebenta porta em pleno populason, em pleno luz do dia, em vez de poba um guarda la ti Francisco ben Francisco la na Boa Vista, es rebenta porta, es rebenta janela. Di kuartu banhu di gabineti di Francisco, es entra pa janela. Kual é izénplu di un prokurador ta faze kel-la? Nhos risponde-m. José Maria Neves fika kaladu. N sta xintadu ta spera djentis di PAICV. José Maria Neves ki tene tudu es prubléma li purki, pur enkuantu, Francisco sa ta ser atakadu, a el é kala boka. E ka papia nada. José Maria Neves papia di Amadeu, ba vizita Amadeu na kadia, ba papia di kel-li, mas di Francisco Carvalho ki Kanbra ku Palásiu di Prizidensial é pegadu. Nhos sabe kel-li? Abo na Kanbra bu ta papia ku Prizidenti la na Palásiu di Prizidensial. E ta sai na, e ta sai na janéla sa papia ku konpanheru normal. Un na janéla kel otu na varanda. Pamodi ka ta txiga nen 50 métru di distánsia. José Maria Neves ka odja ninhun di kes y José Maria Neves ka pronúnsia kantu Nilton Muniz ba rebenta porta di Kambra Munisipal ki abo ta da ku mareta na Kambra bu ta obi la Kambra la na bu ten ki obi kel tudu rabulisu bu ten ki obi la Palásiu pamodi 50 metru di distánsia o menus é menus ki 50 metru é sistema di Sissoco inplimentadu Ulisses dumina tudu sistema instituison di Kabu Verdi. Agora nu ei pa frenti li Sinigon. Ulisses pa podi xinti ben ku implementason du sistema di Sissoco, nton e tinha ki kriaba un guarda pa guarda-l, pa proteje. Nhos sabe, gentis, é tristi gomi ki ta proteje un nason é konstituison di país, é ka un prokurador da repúblika, prokurador jeral. Purki si bu koronpe un prokurador jeral da repúblika, abo, abo é más un otu kriminozu. Ken ki sa kumete krimi pa kria krimi kontra Francisco? É Ulisses Correia Silva, é José Landim, é kel Nilton Muniz y tudu es kuadrilha di mpd. A es ses priokupason, nhos obi, a es ses priokupason é poi Francisco na kadia. Antis di N bai más pa frenti, N sa papia kel-li pa Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é algen más abensuadu ki izisti na Kabu Verdi. Si ka tinha nos na internet, Francisco oji staba na kadia, sima Domingos Simões Pereira na Guiné-Bissau. Purki planu di Ulisses Correia Silva éra pa es ganhaba ileison pa es poba Francisco na kadia, pa Kâmara Munisipal kai, pa kon ki es tomaba Praia, kapital. Ulisses, Francisco, Francisco, bo bu ka ten presu di u paga tudu povu ki luta pa bo. Bu ka ten presu. Bu ka ten. Pamodi anos nu salva-u di ba kadia. Purke kel kadia ki bu sa ta baba é un kadia mo kel ki Domingos Simões sa Pereira sa na Guiné-Bissau. É se soku ki ta mandaba-u pa kadia. Sima na Guiné ki sa fazedu sen nunhun nunhun mo ke sa fal sen nunhun sentensa o sen sen julgamentu pegau meteu na kadia si Ulisses ganhaba Francisco sta dentu kadia sen nunhun orden di prizon sertu nhos imajina Nilton Muniz Francisco primeiro ministro e ke pol na kadia nhos imajina si Francisco perdeba. Pamodi el ta torna regresa pa Kanbra Munisipal, é la ki es ta ba pegaba el pa es pô meteba el gó na kadia própi. Nton, Francisku, anos nu salva-u ka pa bu ser Primeru-Ministru, nau, nu salva-u pa bu ka kadia. I dentu di kadia es ta kaba mataba bo di un bes, pamodi é un sistema di narkotráfiku. Ken pode mais, ta manda más. Agó nu en txiga li. Ulisses kria un proteson. pa el governa. I komu Ulisses staba na Kanbra Munisipal, prizidenti di Kanbra Munisipal, ago nu sta ba pa stória ago. Nu ten ki ba stória pa nu pode ntende prezenti. Ulisses Correia Silva, Nhos pa, N skese di manda pa un algen. Nhos diskulpa-m, djentis, N skese di manda pa un algen. Nhos para li, N skese di manda pa un algen. Nhos spera li, djentis. Nhos para, djentis. Dja nhos para di favor. I kuzê ki kontise? Nhos obi, nhos obi kuzê ki kontise li. É gravi. Nu ta ba primeru korupson na undi Ulisses éra párti di maior roubu di terenu ki izisti na Kabu Verdi ki é Praia Lix. Praia Lix éra terenus di família di Fonseka, di di Souza ki na Kanbra Munisipal Ulisses komu prizidenti di Kanbra, nhos ba ta odja, prizidenti di Kanbra ta rinkadu folha matriasial, ta tradu asinatura di donu di terenu, ta sinadu dukumentu ku otu asinatura, otu algen komu donu di terenu, ta ntregadu Naná, ki é Arnaldo Silva, pa faze tudu kel prusesu di nugosiason di terenu. Involve ate Tecnesil o IFH. Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? I Tribunal di Kabu Verdi, Supremu Tribunal di Justisa kondena Naná komu kurupson, roubu, furtu, lavajen di kapital, falsifikason, burlador, tudu un krimi. Naná bastionáriu dos advogados, ki é Arnaldo Silva i Ulisses Correia Silva éra prizidenti di Kanbra di Praia. Ninhun terenu ka ta bendedu na Praia si ka pasa pa Kanbra Munisipal. É Ulisses ki éra responsável di última kanetada. Agora, N sa faze es pergunta li, kel prusesu foi arkivadu pa kenha? Pa José Landim. Pamodi Ulisses bai pa primeiro ministro, Naná da um aviso, alguém tem que parar ministério e, e ministério público, que era Oscar Oscar Tavares que era procurador geral da República, que ia fla tem que bai ti fim com aquele processo. E xinti que Ulisses ta skandalizaba komu primeiro-ministru y Arnaldo ta baba kadia a sériu propi pamodi es dal so prezu dumilisiáriu. Naná debe sta na kadia. Naná inda ta ba kadia. Naná ten ki sta na kadia. Naná é pa sta na kadia. Naná é pa sta na kadia y kaba e tomadu pasaporti pa el ka viaja. Interditadu. Naná viaja na kadia pa Purtugal. El dentu se kaza prezu e sai pa Purtugal i kaba e vendi propriedadi di sel dentu kadia ku prizon pamodi Ulisses Correia Silva ki ta manda mo si soku nhos ba ta odja agora son kiston di sini nhos ba ta obi nu sa ta ben para pa nu analiza Praia Lix é di terenu foi milhões di kontu milhões di kontu nunka José Landim pega na el nem Nilton Muniz ninguém ninhun procurador da república ka pega na el pa leba es processo ti fim keli é ku Ulisses Correia Silva dispos mercado di coco mercado di coco kumesa ku Ulisses. Na 2011, Ulisses éra prizidenti di Kanbra mais uma vez. El kumesa merkadu di koku ku 370 mil kontu, kuazi 4 milhon di dóla. Merkadu di koku ben kaba na 13 milhons di dóla. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? 1 milhon i 300 mil kontu. Ulisses entrega Oscar pa da kontinuidadi di roubu na merkadu di koku. Fazedu auditoria, bendedu loja, fazedu tudu, mas es fla ki Nhos odja mo ki Landim é kriminozu. Landim é kriminozu mesmu. Ago modi ki abo ta faze un merkadu di koku ki ka ten kondisons pa e pode mata algen? E kumesa ku kuazi 4 milhons, e tirmina na 3 milhons i ta fladu ki ka robadu. Ago ka ten merkadu, pa merkadu sela kel é lixera. Ka ten dinheru. Ningen ka ba kadia. Ningen ka poi dinheru pa tras. Pamodi José Landim intende ki kel-li é ka krimi. Djentis é 3 milhons di dólar. Djentis, nhos sabe kuzê ki é 3 milhons di dólar? É 1 milhon i 300 mil kontu. Merkadu fika la. José Landim panha kel prosesu, mete na gaveta. Oscar ka al trazedu pa tribunal pamodi Oscar ti Oscar bira arkitetu Oscar bira arkitetu enjinheru Oscar fla nau Oscar bindi loja na konstruson se loja se é un Oscar é uniku omi na mundu ki bindi loja sen paredi so na ideia ago merkadu ka ten ken ki ben paga dívida Francisco Carvalho ki ben paga dívida agora Pamodi ki Francisco Carvalho ben paga dívida? Pamodi Francisco Carvalho, ele na 2023, 24 ki Francisco ben paga dívida. Obra kumesa na 2011. Oscar sai di puder, ka ntrega obra, dinheru ka ntregadu tanbe. Ulisses entra e atxa, nhos odja gravidadi. Kel-li ninhun ka ba prusesu ka. E atxa un un spasu na Gamboa ki Filu bendeba pa kantu mil? Pa 90, no, acho ki é 70 e tal, 70, 71 ou 70, 72 mil kontu pa un organizason di tour. Ulisses Filu perde, Ulisses ganha Filu ileison. Kuzê ki Ulisses faze? Kel terenu ki Filu bende, el torna toma terenu, má dinheru el ka ntrega pa tras. Ken ki ben paga dívida? Francisco Carvalho. Oscar ka paga, Ulisses ka paga. Ben fazedu justisa, Ulisses, Ulisses é mau. Ulisses dipôs el ben ser primeru-ministru, el poi Francisco pa paga dívida di di sel. Má José Landim, abo di bo é abo di bo di bo dja pasa limiti. Agora nhos oli, Ulisses kumeti un krimi pamodi el toma terenu e ka ntrega dinheru. Bo un kambra, un presidenti di kambra ka podi toma un terenu bendedu. Si si bu kre toma terenu bu ta divolvi dinheru pa tras, ka sin djantis? Bu ta divolvi konprador se terenu, bu ta fika ku terenu. Ma Ulisses ka ntrega terenu, ka ntrega dinheru. Kantu e ser primeru ministru e poi Oscar, e ben poi e ka kobra Oscar, e ka leva Oscar tribunal. Dispôs di ki Oscar pirdi, Ulisses ben leba Francisco tribunal pa ben paga algen ki toma terenu i dinheru ki ka da. Kel é ka abusu? I Procurador Geral di Repúblika, José Landim, ku Nilton Muniz, tudu kel é ka krimi. Anho, mo nhos debe sta tudu na kadia, mo nhos é disgrasiadu propi. Pur isu ki N sta pidi tudu povu pa nu djunta pa nu é si Francisco. Pamodi mi N sta ben faze un live kontra Francisco pamodi si Francisco ka panha kes algen la pa faze-s un auditoria jeral pa pô-s na kadia moku, ami é kontra Francisco. Pamodi Alino li mas un bes sta ben luta pa Francisco Carvalho. Ulisses ten ki sta na kadia, Abraon ten ki sta na kadia, Eurico ten ki sta na kadia, Oscar ten ki sta na kadia, kel Muniz ten ki sta na kadia, Abraon ten ki sta na kadia, i, i, e, es moku ten ki sta na kadia, Olavo Correia ten ki sta na kadia. Gentis, rapaz dipila país, rapaz distrui país. Na undi dinheru bai? Es ka faze un aeroportu. Es ka faze un portu, es ka faze nada, ninhun obra grandi, nen ospital, nen universidadi. Na undi dinheru bai di 10 anu? Agora, nu ta kontinua nos leitura. Di merkadu di koku, Francisco pidiba auditoria. Oscar fla e Presidenti di Tribunal di Contas, José Maria Neves, abo é vergonha Gomes. José Maria Neves, abo é vergonha di Presidenti. José Maria Neves, ka ta da-u vergonha Presidenti da República. Hoje N sa txoma-u pa bu nomi, N sa fla-u na rostu pamodi abo é Presidenti da República, algen ta rouba Cabo Verde, abo ta fika kaladu? Hã? Abo, kel-li é ka governason nau. Kel-li ka ten nada ku lei nau. Kel-li é ka governason nau. Algen ta roba na merkadu di koku, Francisco ta pidi auditoria, Tribunal di Kontas, Presidenti di Tribunal di Kontas ta fla sin. I, nau, Francisco, Francisco ka pode pidi auditoria, ka ten legitimidadi auditoria. Si obra goi di kanbra. Si Francisco sta paga dívida. Djents, José Landim ten ki sta na kadia. Ami komu Presidenti di Repúblika, na kel mumentu, N ta fazeba un nota. N ta konvidaba i Prokurador di Repúblika, Presidenti di Kanbra, Primeiro Ministru pa nu xinta na meza pa nu fala sobri es asuntu li. I N ta faze un nota purki merkadu di koku ten ki fazedu auditoria sin, pamodi di Stadu di Kabu Verdi. José Maria Neves é ka xefi di Stadu? José Maria Neves kala boka. José Maria Neves kontribui pa mpd rouba sim. José Maria Neves é um grande kontribuidor pa mpd rouba povo di Cabo Verde sim. Porque kantu Francisco ta lebadu tudu es prosesu li, el é ka pega pa ba djobedu kes prosesu antis di Francisco. Ma no ta bai pa, no ta bai parte pa parte, ma N studa video pa N faze video. N ka brinka nau. Kel é trabadju profundu. N tra ténpu pa N sublinha sima nhos sa ta odja li. Pa, é, é studu ki N faze pa mi N faze live. Pa N bai parti pa parti pa algen persebe. Nu ten kuadrilha di bandidu na guvernu, na stadu di Kabu Verdi. Purki diputadus na parlamentu tanbe era so di mpd. Mpd tinha, es era kantu diputadu? Es era 42 diputadu, ka? Di mpd, so bandidu dentu di parlamentu. Presidenti di Asenbleia ta favorese-s, Visi-Presidenti ta favorese-s, tudu. Ulisses kria moda Sissoko. Ulisses fika rei di kuadrilha di Kabu Verdi. Ulisses é bai disgrasiadu, mano. Djentis, Ulisses é disgrasiadu. Agora nu ata bai, nu ata bai pa parti. Merkadu di koku, Francisco pidi auditoria, ka fazedu. Ok, muito bom. Es fla ki Francisco ka ten ka ten legitimidadi di pidi auditoria. Abo, si kaza é di meu, N poi un un organizason pa konstrui-m, un un enpreza pa konstrui-m nha kaza. Enpreza ka konstrui-m kaza. N ka ta pidi auditoria di nha kaza, di dinheru ki N da-l? Ha? Agora, N ta ba tribunal, N ta fla si, nau, N kre ben sabe N sa pidi pa nhos faze un auditoria di nha kaza purki ami N da-l dinheru e ka faze-m kuza. I tribunal ta fla-m si, tribunal nau, i i tribunal di kontas ta fla-m si, nau, abo bu ka ten lejitimidadi di bu pidi auditoria di bu kaza. Ago, Francisco é prizidenti di kanbra munisipal, merkadu di koku é ka fetu na Maio, é ka fetu na Son Visenti, merkadu di koku é ka fetu, ah, i i i merkadu di koku ka ka é ka fetu na Fogo. É ka fetu na Brava, merkadu di koku é ka fetu na Santa Katarina, é ka fetu na Tarrafal, é ka fetu na ninhun konselhu. É na konselhu di Praia, ki é kapital, pa pode tinha diskonjestionamentus di kumérsiu ô di rabidantis di kes pesoas pa pode faze kon ki ten sirkulason di pesoas na negósiu i tanben asesibilidadi di algen pa pode txiga pa Kabu Verdi ka fika pa Praia ka fika so na merkadu di Praia i na Sukupira, mas sin pa pode ten disentralizason. É Kanbra ki é responsavel di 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 manhan ten debate txan pô li di baxu li kanta papia sobri kel asuntu la. Manhan ten debate. Obrigadu Carolina Leite. Manhan ten debate sobri stadu da nason. Manhan é gera ki nu ta ben ten. Manhan pa tudu algen pripara. Nhos odja, nhos odja un situason. Nhos odja un situason. I es fla ki Francisco ka ten legitimidadi pamodi é parlamentu ki ten legitimidadi. Agora nhos fla-m, kuzê ki parlamentu ten a ver? Mo José Landim. Presidenti di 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 tribunais di konta mo nhos é mo nhos é bandidu propi. A nhos é kila ke pa txoma nhos. Ten ki txoma nhos pa nomi. Podi nhos é dimas. Gentis, abo kuze ki un diputadus na parlamentu ten a ver ku merkadu di koku si obra é di kambra? Pur isu ki ten disentralizason di puder sentral pa puder autárkika. É ka guvernu ki ta kontrola merkadu di koku. É ka diputadu, diputadu é di puder legis, puder di legisla lei ki é puder parlamentar. Kuzê ki parlamentu ten a ver ku merkadu di koku, nha jenti? Nhos responde-m. Es panha kel-li, es, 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 es kumete un krimi, es kumete un krimi riba di lei. Pamodi abo responsável di merkadu é Kanbra, Francisco é presidenti di Kanbra. Agora, nu kontinua, nu kontinua. Dispôs, agora nu en odja go, Jacinto Santos bende Gamboa, Dispôs di 20 anu ki ben sabedu ki Gamboa staba vendedu. Kel-li goi ki xuxadera, pá. Jacinto Santos entra magu, pobri, rusu, sai donu di otel di Kâmara Munisipal. Jacinto Santos nunka labantadu un prusesu, un auditoria, nada di guvernason di, di Jacinto Santos. Agora nu el negó propriedadis, ok? Na undi sta dinheru di terenu di txada tras? 12 anu di kambra di mpd. Na undi sta dinheru di Son Filipi? Terenu di Son Filipi. Na undi dinheru bai? Na undi sta dinheru di venda na Palmarexu? Na undi dinheru bai? Não, nhos responde li. Na undi sta dinheru di kes orla marítima ki foi bendedu tudu pa MPD, pa ses algen? Na undi ki dinheru bai? Na nhos fla-m li pamó N kre sabe. Na undi dinheru di Gamboa, di venda di Gamboa? Na undi dinheru di Prainha? Ki vendedu prainha na undi dinheru di kebra kanela? Nhos responde li. Na undi dinheru sta? Pa keli, pa ningen, nhos obi li, pa ningen, pa ningen ka sabe na undi ki dinheru, Na undi ki dinheru di Kabu Verdi, di Praia, kapital, na undi ki Ulisses Correia Silva y Oscar meti ku dinheru di Kabu Verdi, di Praia? Venda di Djeu, na undi dinheru di Djeu bai? Kel apoiu ki dadu, José Maria Neves era primeru ministru, Ulisses presidenti di Kamara. Nhos responde-m, na undi dinheru bai? N sa fala nhos so di Kamara. Dja nhos responde-m, na undi dinheru ki bendedu tudu kes txon di praia, na undi kanba? Nhos responde-m, finansiamentu di pavimentason di di Palmares foi dos finansiamentu. Ki projetu ki bu ta ten dos finansiamentu? Inda pur sima Francisco ki ba faze. Nhos sa ta odja sa José Landim, Presidente da República, Procurador Geral da República, Procurador, Procurador de Comarca de Praia, Tribunais de Conta, nenhum, nem juiz, ninguém, Ulisses, Ulisses implementa Sissoco na Cabo Verde. E uh, uh, nes Escobar, Chantal di live. Kel-li N ta tra-l di live asin N ta tra-u di live ma un bokadinhu Spera ka N ta tra-u di live N ta tra-u di live Pamodi abo é un di kes ki ta kontribui pa ladron I'm gonna tell you Xa-m fla na purtu na kriolu Xa-m fla na kriolu Nau di ospital inda ka txiga Nu sta so na kanbra Xa-m fla na kriolu Xa-m fla na kriolu Na na alu na alegoria nau é ka alegoria Na tautolojia de Aristóteles. De Aristóteles, não. Tautologia, tautologia de Aristóteles, sim, ou de Platão. Não, tautologia de Aristóteles. Tautologia signifika ke lójika infalível. Tudu gatu é pretu. Alex é un gatu, logu Alex é pretu. Tudu algen ki ta poia bandidu é bandidu. Nton, nu para li sini. Nonde kel mos? Nes Skobar, tudu algen ki ta poia bandidu é ki ta poia bandidu, ladron, kuruptu é bandidu. Nes Skobar ta poia bandidu, ladron, kuruptu abo é bandidu. Kel-la é tautologia. Abo é favor a kurupson pa disgrasa di povu di Kabu Verdi. Anos é ka Guiné-Bissau nau. Nu ta rispeta algen, N ka koba ningen, N ka insulta ningen. N sta li ta difende interesi di direitus dimokrátiku. Kabu Verdi é un nason, anos é un izénplu na Áfrika. Nos povu é sklaresidu pa nu papia. Ok, djentis? Ka nhos xinti medu, purki nu sta li pa nu difende nos povu, nos nason. Presidenti José Maria Neves é un grandi prejuizu komu presidenti di Kabu Verdi, purki é el ki dexa Ulisses faze tudu dodisi ki ten. Carlos Fonseca ba Guiné akuzadu ki deta ku 3 menor. Nhos sabe kuzê ki kontese? I Carlos Fonseca xintadu, moku, filmadu, minina ta badja riba del. Nha jenti, kel-li é gravi propi. Presidenti da Repúblika, djuntu ku Sissoco. I Sissoco é kabésa, testa di feru di narkotráfiku na Guiné-Bissau, di saída di sul, sul da Áfrika, di, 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 di Amérika, trânzitu pa Europa. Nhos ta lenbra di kel sarjentu ki foi ki foi diportadu, saí, tiradu di ki Merka manda buska la di Giné, un grandi militar ki éra kes kabésa di trafikanti, mandadu Merka. Nton, kel-li é sô pa nhos odja. Nton, tudu algen ki mistura ku Sissoku, tudu algen ki mistura ku Sissoku, é pusível di txera kokaína, é pusível di sta na tráfiku, é pusível. Si bu ta, si bu ta anda ku ladron, abo é ladron. Si bu ta anda ku puteru, abo é puteru. Gentis, bu ta fla-m ku ken ku bu ta anda, N ta fla-u kenha bu é. É, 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 é klaru, é bíbliku. Agora nu kontinua. De terenu di kebra-kanela, nun di dinheru bai. Ulisses ka lebadu tribunal nunka na kaba Ulisses abo kre bo a kaza korda sin Ulisses e ta djuntu Sissoco Sissoco ta sta na kaza korda Ulisses Ulisses ba kes kaza di mestre mos pa Ulisses nunka ba tribunal pa Ulisses nunka labantadu nun prosesu Ulisses abo e ka normal agora Francisco ke sta ba labanta prosesu. 5 anu na Kâmara é 4 anu, e ganha, nen e ka xinta 4 anu di mandatu di Francisco, Francisco 21 krimi. Mo Ulisses go ki staba go 12 anus na Kâmara, nha gente. 12 anu nau, Ulisses da 2 mandatu. Ulisses tive, xe, Ulisses, 2 mandatu, si, 7 a 8 anu na Kâmara. Ulisses pasa pa primeiro ministro, el é 10 anu pa Ulisses ka ten nun akuzason, era sekretário di sekretário administrativo di finansa, kaba era ministro di finansa e dexa kofri vaziu. Ulisses nunka lebadu tribunal. Nhentis, kes algen é ka normal, kel é ka normal. Agora nu en odja, nu en odja, nu kontinua, nu kontinua ku nos live li. Dispos nu en odja li, kampu di tenis. Ago nu kel é so na praia, N sa ta fala di praia ka ago nu ten fala di kes go kes kuzas grandi. Kampu di tenis, Oscar bendi kampu di tenis, no primeru Naná, na praia li es bendi terenu di familia Souza. Naná ba ti di, mo Naná bo, Naná bo i pa pegau pa sotau, é ka so prendeu nau, pa sotau propi. Naná ba fla pamodi i na tribunal, Naná bo ka ten vergonha propi Naná. Ma bo é bosta propi ma bo abo é ka algen no men. Naná fla ki é papia ku un di kes erderu. Souza ten más di 50 erderu. Naná fla é papia ku un di kes erderu, erderu autoriza-l pa bende tudu txon di Souza. Kel-li go na ki lei ki ta funsiona? Imajina, nos é 5 irmon, ka? Nha mai dexa dexa-nu ku terenu grandi na praia, na mai, kaza na praia, na mai. Es dexa-nu dretu. Nhas família, nu tene rikéza. Si Cabo Verde dezenvolve ku turismu, djentis, xa-m fla nhos un koza li, nu tene rikeza di milhons, kel-li na nhas irmon, so bens di nhas pais i nhas avó tanbe, nton nu ten prédius ki é sobradus, nu ten koizas grandi, djentis. I agora ta ben, Naná ta ben na mi, ta ben ta fla-m, Selex, nu kre bende nhos txon na di Lagoa, Lagoa é uma kau grandi. Nu kre bende-l, bu ta da-nu sinatura, nu ta bende-l. Ma ami, so nha sinatura, so nha disizon ka pode bende txon ki é di nha irmon tanbe, ki é di nha primu. Ki é di nha primu, ki é di nha subrinhu, pamodi nu ten txon, é un família interu, é kau grandi. Naná ba tribunal, abo Ulisses é di, abo tribunal é di Ulisses. Nhos oia li, nhos oia kuzê ki kontise. Kel-li bai xuxadera. Naná, un ómi ki studa lei. Bastionário, ah, um homem bastionário dos advogados, gente, que ele é grave. Pa Naná, ba pa tribunal pa ba papia kel asnera di di mentira. E fla ki irmon, un fidju, un herderu ki autorizal pa bende tudu txon. Abo si ten más di 50 herderu, e ten ki pasa pa un prosesu longu. Kela é un di kes problema. Agora nen oi, kampu di tenis, nen pa kampu di tenis. Kampu di tenis. ki es bende Embaixada da Mérka. Agora, modi ki Oscar ta bende un kanpu ki é ka di sel, un txon ki é ka di sel? Txon é di Fiderason di Ténis. Oscar bende trenu ki é ka di sel. Djentis, kel-li é gravi, propi. Ami di ki, el, pa prokurador, bo, el, el, abo kes é filmi. Ami kel-li N ka se si é pa-u txora ô pa-u da ataki. Oscar panha. Dja nhos oia tanta bandideza ki ten dentu di Kabu Verdi. Kabu Verdi, nu ta fla nos e país sa ben konxedu na Afrika, ma di Kabu Verdi e un país di bandidus profisionais, e bandidus ki sa mestradu. E ka si soku ki, si soku e buru, si soku e mintirozu, si soku ta promete, si soku e so so ku papia. Nos bandidus e di kaneta. Nos bandidus di pulítikus di Kabu Verdi, di MPD, é bandidus bon di kaneta. É pesoas ki ta roba-u, sima ómi fla, es ta da-u kasu bodi na konputador. Si so ka ta ntende nada di konputador, si so ka é so promesa, so kontaktus pa tilifoni. Ulisses Correia Silva ku ses ekipa, aes é bon di kaneta. Bon, es é so dotoradu. Nhos oi, Oscar bende terenu. di Federason di Kanpu, di Federason di Tenis y Federason Oscar faze un kontratu ku Federason dipôs di ki bindi pa pamodi ora ki nbaixada da dinheru el ta divolve dinheru. Nhos oia kuzê kontise, el ta divolve dinheru. Oscar perde ileison, el toma un parti di dinheru. Oscar faze un kontratu ki kanbra, nhos fla si kel-li ta kanbra na kabesa. Es bende terenu, kel terenu di merkadu di tenis é pa 200 i tal mil kontu, axu eu. Oscar perde presu di terenu, ki é pa Francisco ben paga dívida, pasa pa 400 i tal milhons, kuazi un meiu, sei kantu, meiu milhons di kontu. Trenu era di kuazi 3 milhon di dóla, pasa, sei, trenu era kuazi 2 milhon i tal di dóla, trenu pasa pa 4 milhons i tal di dóla. I dinheru go na undi sta? Depozitadu dinheru di palmanhan na banku, patrimóniu di Kabu Verdi, Ministériu di Patrimóniu, ki Francisco Sá na Guerra pa ba tilivizon. Abo MPD, nhos oli, depozitadu dinheru di palmanhan, dinheru tradu meiu dia, dinheru Kamara ka resebe dinheru. Ba tilivizon da uma problema. Pa, pa José Landim, pa, pa kel e Nilton Muniz, Procurador da República ku Procurador Geral da República pa nhos ka faze nada pa José Maria Neves fika calado pa José Maria Neves dispos ki ben da problema pa José Maria Neves ele ka ta pronuncia nada el ta pronuncia so na Amadeu na cadia pamodi Amadeu sa juga bola Amadeu sa reta Amadeu ba fazedu operason capaz di moreba José Maria Neves, el ki tene tudu es prubléma déntu di Kabu Verdi. Ora di papia ta fika kaladu, ora ki ka di ka papia, e parse ku Suzana ta badja, e parse ku kel-li ta faze leviandadi. Nu ten, nu ten pulítikus levianu, purki pulítikus kre, es ka ten responsabilidadi kre. Nhos sa ta odja. Alex, mas o fiscalizador do governo anda onde? É, fiscalizador di governo é José Landim, é kel ki é procurador-geral da República. E José Maria Neves tinha um procurador-geral da República que passa prazo. José Maria Neves ka podia suspendeba el? Abo modi ke bo bu ta kume um queijo fora prazo? Kel é Estado de Direito, ka? José Maria Neves fala assim, não, eu não posso fazer nada porque quem, quem é que faz a proposta é o governo. Eu simplesmente eu promulgo o Procurador-Geral da República. Mas o José Maria Neves esqueceu que estava um Procurador-Geral da República, atualmente até ainda ele é, fora de prazo, não está eleito, sem legitimidade. E o senhor José Maria Neves ficou... Ele fica tudo calado. É, é, que loucura! Agora não há te seguir mais pra frente, não é? Porque ele é só live que tem coisa escrita, não é até hoje. Campo de tênis, eu sou digo, Francisco, Francisco que vem paga dívida de mercado de coco, Francisco que vem paga dívida de terreno que vendido, Francisco que vem paga dívida de loja que vendido, Francisco que vem paga tchon Di Gamboa ki Ulisses toma txon kada dinheru ki Francisco ben paga, Oscar ka paga, Ulisses ka paga. Tudu é Francisco ben paga. Quer dizer, José Maria Neves ka odja keli, pa ningen ka odja keli. Modi ki un algen dispos di 10 anu di un di un dja pasa pa 2 presidenti di Câmara ka paga, Francisco ten ki ben paga. Francisco Francisco luta, paga e José Maria Neves e Ulisses Correia Silva congela conta. Konjela projetu, kaba ku pra, dinheru di fundu di anbienti, e panha kanbra di praia. Ulis é algen más mau ki izisti na stória di Kabu Verdi. Ulis mata algen di praia, Ulis mata povu, kaba goi vasina algen ku AstraZeneca ki nen ka sa papia del. N tene un lista di algen, N sa ta fai fotu di kantu algen ki sa móre. Gentis, N ta dexa ten un mes N ta prizenta nhos, N ta garanti nhos, Si ka pasa 100 algen ki móre, ki N konta nhos. Na un dia, 3, 4, 5 algen ta sai na Facebook ki móre. Oji dja N oiu X, dja N faze nha fotu. N sa ta ta print manenti pa N ben mostra nhos. Ok, nu kontinua. Dispôs di merkadu di tênis, agora bendedu monti propriedadi privadus. Monti di algen. Dede! Dede! Dede la di Txada Santantoni. Pai di di Dani e pai di mo ki mos txoma kel Xandinhu Dede e tudu é Dede es é di Dede es panha txon di Dede es da otu algen ki Dede lebas tribunal sa na tribunal é un monti di txon di algen ki guvernu di mpd Kambra Munisipal di Praia bendi ka sabedu non dinheru bai txon é ka di ses. Ninhun ka ba tribunal. Ma Ulisses Correia Silva faze kuza propi. Agora, kel é so na Kambra ki N sa papia. I nu N papia go di lisensa di taxi. Nho, gentis, mpd faze lisensa di taxi so pa ses algen. Es bende lisensa di taxi tortas a direita. El tudu kel ki es atxa pa es bende, es bende. Es bende lisensa di taxi na undi dinheru bai. Bu ta atxa variador ku taxi, bu ta atxa subrinhus ku taxi. Es bende so pa ses algen. Ningen ka ba kadia. Lisensa di loja. Loja, abo ki ta faze lisensa ta pagadu tudu kes kuza. Na undi dinheru bai? Nhos responde li pa intende. So di ses algen. Nota bai mas. Empresa feitisia. Francisco entra Câmara Municipal. N sa fala so di Praia. Francisco entra Câmara Municipal atxa un empresa ki ta roba próprio Câmara. Empresa dentro di Câmara ki ta roba Câmara. Ki é di rekolha di lixu. Abo modi ki Câmara, nhos odja, nhos odja. Gentis, xa-m da un góli kafé pamodi kel-li, sinon N ta da ataki gósi li. I Francisco entra kanbra, atxa un enpreza dentu di kanbra ki é so pa rekolhe lixu. Ago, ki ta rekolhe lixu é kanbra. Kanbra dexa di rekolhe lixu, es kria un enpreza dentu di kanbra, ki kanbra ta paga kel enpreza di rekolhe lixu ki é sirvisu di kanbra. En vez di kanbra i algen ki ta trabadja, donu di enpreza di kel enpreza ki ta rekolhe lixu é funsionáriu di kanbra. Vereador, nhos ka odja kel mos mo ki txoma di Samilo? Samilo era parti di skema tanbe. Samilo era parti di skema di kanbra. Pamodi Francisco kaba dismantela un redi di bandidu dentu di kanbra. Francisco ba konpu kama, el ki podu, el ki lebadu tribunal. Agora, bandidu ki sa ta leba algen tribunal, ladron ki sa leba algen tribunal, nhos ba ta odja. Agora, meu amigo, kantu projetu feitisiu ki MPD kria na Kambra Munisipal? Nhos responde-m. Projetu tudu finansiadu, projetu ka ta sai di di papel. Pa N da, xa N da so un izenplu, merkadu di pexi na praia, kel projetu e finansiadu, projetu ka sai di papel, agu nun di dinheru. Kel-li é so pa nhos ten un noson. Kel-li é so un, N ka sa ta fla nhos más nau, so un. Francisco entra kanbra 4 anu dispos di Jacinto Santos, dispos di Filú, dispos di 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 Ulisses Correia Silva, 2 mandatu Ulisses Correia Silva y di Oscar nunhun Jacinto nunka lebadu pa prokuradoria. E Filú nunka lebadu pa Prokuradoria Jeral di Repúblika, Ulisses nunka lebadu pa Prokuradoria Jeral di Repúblika, Oscar nunka lebadu pa Prokuradoria Jeral di Repúblika, sô Francisco ki lebadu pa Prokuradoria Jeral. Gentis, algu. Kantu krimi ki kumesa di Jacinto Santos ti tirmina na Oscar, ki Francisco ten sô 4 anu na Kâmara. Nhos responde mi, É prisizu faze un auditoria jeral. Se mi é Francisco, N ka ta purdua ningen, nen Filu ki éra di Kanbra Munisipal di di PAICV. Pamodi tudu kes prizidentis di kanbra ki pasa na Praia, un grupu di bandidus ki es kria dentu di kel kanbra, es roba, so roba, es miliona na kusta di famílias di Kabu Verdi. Kel-li ki é pa Francisco ba pega, ma pa poi pa kontrata un enpreza internasional pa ben trabadja na terenu. Bu ta odja si dinheru ka ta ba pa kofri pa tras. Agora nu kontinua. Agora go nu sa ta ben sai di kambra pa nen pasa go pa guvernu. Ka sin? Kantu Francisco na 2021 e ganha Oscar, Ulisses dja staba na e ganha na 2016. Ulisses dja da un mandatu ate 2021. Ago nen papia di go. Primeiro di tudu nen fala di privatizason. Ok? Nen fala di privatizason. N tene tudu skritu li sini. N tene tudu skritu li sini i tudu sublinhadu. Nu ben pa privatizason. I na a Maria da Luz Francisco dinúnsia, pur isu ki e perde 3, Francisco perde 3 dipu, 3 vereador dentu di Kambra i Francisco dismantela, abo, abo nton bu ka sta na Praia. Ago, so ki Francisco é, é úniku presidenti, Maria da Luz xa-m da un, xa-m da un aula pa poi kel-li na bu kabésa, pa bu adeta kel pa réstu di bu vida ti bu ba kóba. Francisco é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki entra ki dinúnsia korupson. Ninhun outru susesivus ka dinúnsia. Nunka Carlos Veiga dinúnsia Pedro Pires, nunka u i i i i Pedro Pires não, Pedro Pires é di outru kuza, el é di outru fazi, é partidu úniku. Nunka José Maria Neves dinúnsia i Carlos Veiga. E nunka Ulisses denúnsia José Maria Neves. Nu, ali go, Francisco gosta ta ben denúnsia mais um vez governo. Odja li. Francisco denúnsia kel ki pode denúnsia porque e tinha presidente, pre, abo mo ki bu ta denúnsia ku Ulisses Correia Silva ta matal? Respondel. E José Maria Neves deu Ulisses Costa, da, da, da Francisco Costa na Câmara. Maria da Luz, N fla un sa da-u aula. Maria da Luz, Imajina un jóven ta entra na un mar di tubaron, di bandidus i ladron. E ta entra na kanbra, un kanbra ki pasa pa Jasintu, ki pasa pa Filu, ki pasa pa pa Ulises, ki pasa pa Oscar. Fransisku entra. Fransisku entra. Ku un novu ekipa, so algen novu sen spiriensia na kanbra. Viriador so novus. Pa ba trabadja, Francisco nunka trabadja na kanbra. Francisco dismantela enpreza dentu di kanbra. Francisco ki ben paga Maria da Luz. Francisco pidi auditoria di kanbra, es ka seta-l. El pidi auditoria di merkadu di koku, es ka seta-l. Pamodi Ulisses é primeiro-ministro, José Maria Neves, presidente da República, e Fonseca é presidente da República, e José Maria Neves, presidente da República. Bata, bata analisa por que você Procurador-Geral da República, José Landim. Não, você está falando, você está falando para o pôr na boca, para o corre, você não que sabe. Pamodi Amadeu você na cadeia, Amadeu é jurista, advogado, carreira de que cantando desde 2011, antes Amadeu ben ta persigidu pa propi José Maria Neves ki Amadeu flaba na vídeo, N tene kes vídeo tudu guardadu pamodi ami é un di kes algen ki inisia ku Amadeu, bu irmon. Bu sabe kel-li? Mi é di kes algen pioneru. Amadeu asi ku mi. Nton, propi es sistema ki poi Amadeu na kadia. Abo, imajina go, Francisco sabe di lei? Francisco é un simples presidente di Câmara. Ki puder ki Francisco ten ku kes tubaron la? Francisco faze kel ki el pode faze, el denúnsia kel ki el pode, el perde 3 vereador e fika minoritário dentro di Câmara. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Ulisses konjela-l tudu konta. Ulisses konjela tudu projetu. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Bo ka tene noson kel-li. Abo Francisco trabadja sen dinheru. Sai ta sai pa mundu ta djobe dinheru. Abo ka sabe kel-li? I invadidu Kanbra dos bes. Ki dia ki invadidu Kanbra na Kabu Verdi? Abo Francisco é un eroi, Francisco é un Cabral. Nhos para. Agora, dinúnsia go kuzê go? Kantu dinúnsia ki Francisco faze ki nen ka obidu? Abo Francisco pidi auditoria, ka fazedu. U ki u ki ta kontese é ki Francisco entra ku mpd na governo, bo ka ten noson di kuzê ku sta papia di si nau. Mpd na governo, Ulisses Sissoko djuntu ku Sissoko, Carlos Fonseca djuntu ku Sissoko, bu sa ta obi sen sa fala ku bo? Djuntu ku Sissoko, José Maria Neves boka kaladu, Procurador Geral da República, Di Ulisses, bo bu tene noson kuzê ki Francisco pasa? Úniku pulítiku na Kabu Verdi ki konsideradu ku más krimi é Francisco Carvalho. Francisco ten podu más krimi di ki Amadeu. Amadeu tanbê es kria-l krimi di tudu manera, má Amadeu es konsigi poi na kadia. Agora nu ata bai li sini, nu ata bai li sini, nu kontinua pa N ka disfoka. Xa N ka disfoka, xa-m na ki, Zé Maria, ka bu kuza nau, N ka kre diskuti nau. Não, ah Maria, N ka kre diskuti, N ka kre diskuti não, N ka kre diskuti. Kel-li ka ta leba-nu a ladu ninhun. É perda di tenpu nen papia kel-li, ok? Nu foka na live. I nu engo na privatizason. TACV privatizadu, ningen ka sabe kantu ki TACV dinheru dadu. Ulisses foi segredu di stadu na parlamentu. É segredu di di, di negósiu, di negosiason. Bendedu Kabu Verdi Kabu Verdi y TACV pa Lofslender ki é un grupu di Islander. Ka sabedu dinheru na undi bai y kaba dadu subsídiu pa kon ki Lofslender ben viaja na Kabu Verdi. Es ka viaja. Dinheru, Ulisses ta da algen dinheru sen ten ninhun parti. Keli na ki mundu ki nu ta odja? Algu sta mal kontadu. Agora nu ata bai. TACV, Ulisses mata TACV. Ningen ka responsabilizadu pa TACV. Ulisses bende algen bilheti, ten, ten ti inda imigranti 10 mil dóla. Você kuzê ki é 10 mil dóla? 10 mil dóla e mil kontu. Algen kunpra pa família pa ba Kabu Verdi ti inda TSV ka da-s dinheru. Fika ka da-s, ka da-s bilheti, ka da-s retornu, nen ka responde-s na tilifoni, nen email. É ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka seis, ka seti, ka oitu, ka des, ka 20, ka 30, ka 100 ki Ulisses bende, mpd bende bilheti, e bende loja na Merkadu Koku sen loja sta. Ago kel-li goi bilheti di kofri di bolsu di algen ki trabadja sor dentu di friu, dentu di jelu, dentu di txuba, trabadja dos, tres trabadju pa leba se familia Kabu Verdi, ta kunpra bilheti ka ten viajen pamodi kel guvernu di bandidu. Kel-li ka ba kadia, ningen ka lebadu pa tribunal. Nu ata bai mas. Kabu Verdi interilhas. Kabu Verdi interilhas. Nu odja, José Landim debe ba kadia. José Landim, diskulpa-m, kuzê ki N sa fla? Xa-m txoma-u di sinhor bastionáriu, modi ki nhos krê txoma-l? José Landim, anho é un sinhor, má nhu debe sta na kadia. U sinhor na kadia. É na kadia ki nhu ten ki sta. Nhos odja li, Kabu Verdi Interilhas. Kabu Verdi Interilhas kriadu dispôs di ki Ulisses subi puder. Ka ten nun storial di Kabu Verdi Interilhas kantu. José Maria Neves sta na puder. Ka tinha Cabo Verde Interilha. Cabo Verde Interilha é un enpreza di faxada, fantasma kriadu pa propi governantis di Cabo Verde. I Ulisses leba-m tribunal pamodi Onda Amarela fla ki Ulisses é asionista maioritáriu. Pamodi el ta benefisia enpresa pa es pode ten parsela. Nton Ulisses leba-m tribunal. Agora, nhos fla mi, Djenti, N sa responde nhos. Nhos skrebe, Alex ki debe ba tribunal ô Ulisses ki debe ba tribunal? Nhos skrebe. Si é Alex, nhos poi é Alex. Si é Ulisses, nhos skrebe é Ulisses. Nhos responde-m. Alex faze un denúnsia ki Onda Amarela pronúnsia, ki denúnsia nau, Onda Amarela e denunsiaba. Ami sinplismenti N reproduzi kel ki Onda Amarela produzi. ki Ulisses asionista maioritáriu y Ulisses leba-m tribunal komu pamodi pamodi N ka pode produzi mensajen ki sta na Facebook. Nhos responde-m, é Alex ou Ulisses ki debe ba kadia? N kre pa nhos tudu skrebe di si li pa da-s burgonha. Ulisses ki debe sta na tribunal é nho, ki di gomi N sa fla-u na bu rostu. Abo é un omi ki dexa mudjer dentru di kaza, ki di gomi N sa fla-u pa nhos é pa nhos é bandidus propi. Abo dexa mudjer dentru di kaza. Primeiro ministro wa deta ku minina ki pode ser bu fidju peli peli pa bu ten fidju bu ten fidju kel bo ka ten etika ou ka ten mural di homi ok keli ki é primeiro ministro ki nu tene moda André e Alberto de Barros fla ki na politicos di Guiné Bissau é si ranja monti mudjer ranja dinheiro e corrupção é kela viagem viagens Mudjer e dinheru, korupson. Ulisses é kel pulítiku la. Nhos skrebe si Alex ki debe ba kadia ou Ulisses ki debe ba kadia. N kre pa nhos skrebe, nau, nhos skrebe pa tudu algen ki sta li na live pa opina si é mi ou Alex. Kenha ki ta fla é Alex, poi é Alex, kenha ki ta fla é Ulisses, é Ulisses. Ka ten prubléma nau, li Ulisses ka tene puder más. Nota ben, nhos ripara li na TACV, Kabu Verdi Interilhas, Es es faze un kontratu. É di grasa a vós di povu. N ta fazeba riunion tudu dia ku algen ki ta staba déntu di es nogosiason, ta txoma-m, ta pega kanéta, nu ta faze riunion, N fika ta faze live tudu dia sobri Kabu Verdi Interinas, ta splika algen mo ki prusésu di adenda foi fetu, modi ki kel kel dinheru ki foi alteradu, kes asinatura, kes gentis ki sta frenti, kel tribunal di arbitral, tudu, N splika tudu tintin pa tintin, kuza strilha. Ami, voz di povu salva kofri di Kabu Verdi. Olavo ki asina dukumentu, kaba el ki ba asina otu dukumentu pamodi Kabu Verdi e ranja se advogadu. Agora nhos responde-m yo. Kela fika fika sen respondedu ah. Modi ki Olavo kontribui pa Kabu Verdi ba paga 40 milhons di dola pa Kabu Verdi interilha, agora inda el ki ta ba difendi stadu di Kabu Verdi, ka el inda ki ta ba skodje advogadu. Agora na undi kes advogadu sta? Nu ka sabi kenha ki é kes advogadu. Nu Nu fika sen nu sabe ken ki é kes advogadu. Kel-li ten ki ba pa un inkéritu. Ningen, Ulisses ka ba kadia, Ulisses ka ba tribunal, Olavo ka ba tribunal, Abraon ka ba tribunal, Abraon Vicente debe sta na kadia. Abraon Vicente é un dizastri pa stadu di Kabu Verdi. Abron é un prigu, ma Abron, ami N ten fé pamodi N ta oi Abron na tribunal pa responsabilizadu di tudu koza. Wazi fla, Abron roba múziku. Wazi fla. I ami monti múziku fla es ka pagadu. Abron promete 10 mil kontu ki é pa resolveba prubléma di piskador di praia na mutor, na mutor nau, na konbustível. Es sai, kel dinheru fika ka dadu. Abon foi dizastri, faze 3 digrau di skada bali un barulhu di dinheru. Abon ba faze kel kebra-onda na mai, portu fika ta nkadja. Kantu dinheru gastadu la, N ka se kantu milhons ki foi gastadu. Ningen ka ba kadia. Kel é Kabu Verdi Interilhas. I Kabu Verdi Interilhas ti inda sta na tribunal. José Landim fika boka kaladu, José Maria Neves fika boka kaladu. Modi ki José Maria Neves é xefi di stadu di Kabu Verdi, stadu ta pudu ta debe 40 milhons di dola, José Maria Neves ta fika kaladu? Nhos responde-m kel-li pa N intende, gentis. Djent, nhos responde-m kel-li pa N intende. José Maria Neves fika boka kaladu. Kabu, se stadu, el é xefi di stadu, xefi di stadu, xefi di stadu, el fika boka kaladu. Agora não é mais. Cabo Verde inteiro não é mais. Caixa Econômica de Cabo Verde. Francisco fla que na Caixa Econômica, governo põe ação em venda, cabo governo que sai por detrás, governante que sai que a compração. Irmão do Olavo, está responsável, está no tribunal. José Landim, nenhum sentença que dá. Caixa Económica, corrupção, claro, e sai no jornal, na televisão, na tudo cá. Ninguém quer tomar nenhuma medida. Ok, não há toa aí. Dispôs, INPS, mas um outro corrupção. Não são bons senhores. Kuzê ki José Landim faze ku INPS? Prosesu ka entra, ka bai más, sa? Nu tene monti prosesu ki é pa ben buska, pa ba djobedu di undi ki prosesu sta. Má di, di, di Francisco Carvalho es tene riba di mesa. É assim? Não é também mais. Agora, nu kre sabe di Olavo kel dinheru di oru, oru di Cabo Verde, reserva di oru di Cabo Verde, na undi dinheru kamba? Olavo, Olavo não, Olavo não, Oscar, Oscar, Oscar Santos. Gente, si Oscar ka ba kadia, ningen ka ta kadia. Na undi oru di Cabo Verde kamba? Mo, mo nu tene un país di bandidu propi. Inda ka kaba no, gentis. Ami nen tudu N ka konsigi skrebe pamodi é txeu bandidesa dimas. Nu ata bai mas otu. Olavo Correia bende Dornier ki sa ta voa na Gambia axu eu. Ago, ka fladu kantu ki bendedu, non di dinheru bai. José Landim ka sabe di keli ka ta bendedu un avion di Cabo Verde, dinheru ta dizaparese. Dinheru ka fladu ken ki kunpra, ken ki ka kunpra, ka ten ninhun informason. Dornier, ki era di guarda kosteira, mo mo Cabo Verde ten bandidu. Anju nhos ta fabrika avion ku nhos ta bende avion? No ta bai mas otu. Ulisses kunpra kel i i airgraft ki Kinger, Kinger 360, e kunpra-l, fladu primeru é 12 milhon di dóla. Dispôs ka sta-s bon na roba, es foi 15 milhon di dóla. Ma komu povu sta tudu kaladu, ka sta-s bon, es foi é 20 milhons di dóla. Komu ningen ka sa ta liga, es ben na parlamentu, es foi 22 milhons di dóla. Nhos odja, di 12 milhon omenta 10 milhon. Kual é presu di avion? Ningen ka ta konsigi fla-u kual é presu di avion. Ten ki ba buskadu resibu di konpra di avion. Ten ki ba investigadu mo ki kel avion negosiadu, mo ki é kunpradu, pa nu sabe mo ki avion sta. Dinheru di Stadu di Kabu Verdi. José Landim, kel-li ka ta tribunal, ka? José Landim, ami N ka se kuzê ki é pa nu faze ku bo. I Nilton, Nilton, Nilton Muniz, abo tanbe N ka se kuzê ki é pa nu faze ku nhos. Ami N ka sabe si nhos é segu ô nhos ta da pa dodu. Nu ata bai más. Na Kabu Verdi, nos enbaixador bende propriedadi di enbaixada na Purtugal i tanbe na Nova York. Na undi dinheru bai? Ken ki bende-l? Kual foi intermediário? Ken ki kunpra? Kantu ki foi? Propriedadi di Stadu di Cabo Verde. Zé Maria Neves fika ketu. Zé Maria Neves, agostando de Zé Maria Neves, mas un porada si. José Maria Neves é Presidente da República. José Maria Neves ki ta, ki ta promulga embaixador. José Maria Neves, N kre fla nhu un koza, nhu ta promulga embaixador pa ba fika na embaixada, ka? Abo ta bendedu propriedadi di Stadu, ke nho é xefi di Stadu, anho nhu ka sabe kantu ki bendedu, ken ki kunpra, na undi sta, na undi dinheru bai, nhu ka sabe, ka? Nhu ka ta papia. Algen ta roba-u, abo ka ta papia, José Maria Neves. Nau para ka, nu ta bai más pa frenti. Ka meste fadiga nau, nu ta bai más pa frenti, nu sta ta bai manenti. Dispôs, nu ben odja, dadu 50 milhons di euro pa konstruson di ospital di Ponta na Praia. I ami N tene kel vídiu ki ki Olavo papia na sal na un simináriu ku Van Berg, ki é diretor internasional di projetus di saúdi di konstruson di ote di ospital i Casa Santa do Porto, sinadu na la na sal na 2016 pa kumisá na 2017 pa terminaba na 2000 na fin di 2019 ku 200 kama. Evakuason zero na undi 50 milhões di euro bai ki ti inda nu ka fazedu kel hospital. José Landim, kel li ka krimi ka? Kes é ka krimi. Ami N ka se ki krimi ki nhos sta nel. Kel li ka ta leza Stadu di Kabu Verdi ka? José Maria Neves, kel li ka ta leza Stadu di Kabu Verdi ka? Kabu Verdi ta dadu 50 milhões di euro pa fazedu hospital, ta pasa na tilivizon, ta ten enkontru ku organizason internasional, tudu aprovadu, tudu koiza, ku projetu, ku vontadi, ku, ku, ku téknikus, ku tudu koiza, ku finansiamentu. Ka, ti inda, 10 anu di mandatu ka fazedu. José Maria Neves fika kaladu, el é presidenti di Repúblika. Kaladu. Ulisses ben lansa segunda pedra na 2021. Ka fazedu. Di 71, di 50 milhões pasa pa 71 milhões. Agora ku menos kama. Era di 200 kama pasa pa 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 menos kama, ki ba fika 120 kama. 71 mil, 71, 71 milhões de dó, de euro. Ulisses dja ben faze lansamento go. Lansamento não, di novo projeto pa, pa Francisco ben faze hospital. Na undi dinheiro sta? José Maria Neves boka galera. José Maria Neves ka ta papia. José Maria Neves, si ka kudadu bu ka ta ser primeiro, bu ka ta ser presidente da República. Dja N fla-u kel-li nhos ka ta obi ku mi. Kel Maria Cruz na, na, na Inglaterra, el faze vídeo, el da un avizu pa MPD. El fla sin, Ulisses Correia Silva, si nhos ka toma midida ku Alex, Alex ta da nhos na txon. Ami N ka gosta di fla kel-li pamodi N ta engrandese nha kabésa. Mi N ka meste engrandese nha kabésa. Tudu algen odja i sa ta sisti i sa ta vive trabadju di Voz di Povu. Pamodi ami é úniku algen di podcast ki pulítiku ten medu del. Ami N poi respetu na pulítikus di Kabu Verdi. N flaba ki nu ta traba mpd, nu tra-l mé. Nu fla ki Francisco ta ganha presidenti di paicv, e ganha mé, ku géra, ku tudu kuza, tribunal, tudu kuza. Nu fla ki Francisco ta torna ganhaba Kâmara Munisipal di Praia, ki es fla, Vamos toma Praia ku es kustadu, nu ganha mé. Dja nu sta na 3 vitória. Agora, José Maria Neves, si bu da pa dodu, akredita ku ka ta ser presidenti prósimu mandatu. Akredita ku sen fla. Akredita ku sen fla. Sa di fundu di nha kurason, bu ka ta ser presidenti. Pamodi so militanti di PICV ka ta dau vitória. I dispôs, militanti di PICV tudu ka sta ku bo. Si algen di PICV ki txoma-m fla-m, Alex, N ta vota na algen di MPD se pa N vota na Zé Maria Neves. Si algen di PICV ki sta faze kanpanha kóntra bo, sta un redi dentu di PICV kóntra nho. Pamodi nho nhu larga PICV na mon, nho abandona kaza. Zé Maria Neves é úniku ex-prizidenti. Carlos Veiga ka abandona MPD. E ba apoia Ulisses. Zé Maria Neves nunka apoia PAICV. Nunka. Desdi ki e dexa PAICV, e larga Janira toa. Dispôs Janira torna ba otu ileison, e larga-l a toa. Toa! Francisco tribunal el presidente el ka papia nada pa difende interesse di verdade da justiça el fika calado ta colobora djunto ku corruptos di Cabo Verde. José Maria Neves, si dja N fla nho, si N abri boka ki N faze kampanha kontra nho, nho akredita kuma N ta da nho na txon. Pamodi na 2021 N ganha nho. Nho sabe kel-li? Pamodi mi N faze kampanha pa abstenson, abstenson da 52 pur sentu. N ganha-u, N ganha Carlos Veiga. So ki abstenson ka ten algen. Logu é bo ki staba sugundu, abo éra sugundu, bo ki toma. Pamodi kenha ki ten kandidatu ki ta bai? Si ami éra kandidatu a prizidensia di PAIC, di, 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 pa prizidensia di Kabu Verdi, N ta ganhá nho feiu. Nen ami N ka kandidata. Ami N faze kanpanha sen rostu, pamodi abstenson ka ten algen. N ganha bo ku Veiga djuntadu. Agora, kel bes, nen Francisco ka staba. Pa mi N ka apoiá Francisco, N ka apoiá Francisco na primeiro kuza di Francisco pamodi Francisco N ka konxeba el. N apoia independente ki ki é é fraco pamodi PICV dentro di Praia ten un monti puder ki Francisco ba ganha pa 920 voto ma rabenta ku MPD. N faze kanpanha kontra Oscar nha foga ka ami N ka faze kanpanha kontra Francisco. Kantu es staba na 2021 nau. Pô, mi N ka konxe Francisco. Ami éra pa distruíba Oscar. N poi tudu kes fotu, kes vídiu di ronba baraka, maltrata koitadu, mata katxor, fika ta mete katxor fiu di alta tenson na furu di katxor ta sin, ta subi, ta poi, ta, ta, ta turn on katxor, ta da ta tumusika. Mo, mo, N faze un vi, N faze vídius kontra Oscar ki Oscar ba pirdi ileison. Agora Francisco ki ganha. Ma mi N ka fai kanpanha pa Francisco, N fasi kanpanha pa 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 traba Oscar. Ma so ki N apoia indipendenti. Agora nu kontinua li sin, nu kontinua, nu kontinua ku nos vídeo. Nhos diskulpa-m jenti, nu kontinua ku nos vídeo. E terminal di kruzeru. Kenha li ki ta fla-m kantu ki kusta terminal di kruzeru? Terminal di kruzeru kumesa ku prédiu. Spasu verdi, parking lot, tudu koisa. Terminal di kruzeru, se kuzê ki Ulisses faze? E toma, es toma tudu kel dinheru, foi acho eu ki 300 e tal milhons, 300 e tal mil kontu, acho eu, 300 e tal mil kontu pa kel kau di kruzeru. Acho eu ki sin, ka sa lenbra kantu, ki era pa fazeba dos prédiu ku loja, ku tudu koisa, Ulisses faze so. Mete un spasu, koba, faze fundu, poi poi ponti dentu di Portu Grandi, Portu Grandi é un portu, é aumental so un, so un, so un, ma ka un lugar di barka traka, ta traka pa mar, kel otu kau fika kareka, i na inugurason do kel primeru barku ki ba pa ba traka, fla, na mi ka ta ki lugar, ma el odja, el odja prujetu un, kantu el bai na rialidadi prujetu era otu, barku ba se kaminhu. Ki da prublema. Kantu dinheru, nhos risponde-m, kantu dinheru ki Ulisses, ki guvernu di MPD kume na konstruson di kruzeru na São Vicente? Terminal di kruzeru ka ten nada, djentis. É kareka. Era verdi e bira kastanhu. Ok? Nu kontinua. E kel kebra onda na mai ki fazedu, gastadu montanha di san e 72 mil kontu, no, kantu? 200 e tal mil kontu, axu eu, 200, 272 ou kuzê, mil kontu ki gastadu pa fazedu kel kebra di onda, kebra di onda na mai. Ago, es poi kebra onda, kais nkadja. Abo bu ba rezolve un prubléma, bu kria má prubléma, fika má piór di ki sima staba. Es gasta milhons. Agora, na undi kel dinheru bai? Kuzê ki nhos pa lenbra? I kaba go, es distrui kel praia di mar interu. Ten uma duna, mo ki é terseru andar na meiu di mai. Agora, pa barku nkadja, ten ki ba metedu katapila ku plokain, ku ku kamion, ku tudu pa ba karega areia pa tra di mar pa barku ba traka. Bu krê pamodi José Landim, bu krê pamodi Cabo Verde ka sta na rumu? Ninguém ka ta kadia, ninguém ka ta kulpabilizadu, ka ten fiskalizason, ka ten auditoria, ka ten nada. Agora, N krê go termina go ku kampanha ki Ulisses faze. José Landim. José Landim fla ki e mandadu email sexta-fera, 5 y 11, e ben odja email so sugunda-fera pamodi e office, modi ki ta fladu office, gabineti sta fitxadu, Prokuradoria da Repúblika sta fitxadu, email entra 11 minutu dispos di ki es fitxa, el e ben lé email so sugunda-fera ki foi akuzadu, Finísia abertu, Finísia abertu, ah, y. y Finísia abertu y kel otu, kel otu mo ki txoma? Kinogós abertu, Kaixa Ikunómika abertu, dinheru ta dadu algen atoa, konpra atoa, tudu koisa, algen ta labanta ta txoma kel otu, mosa dadu kumida li na Finísia, algen ta panha taksi ta toma se kumida na Finísia, pa pode na véspera des ileison, sexta, sábadu, ki sábadu é fitxadu, tudu kau fitxadu, sábadu. Tudu ago mo ke bo bu ta abri un banku pa da algen dinheru? Gastadu milhons pa pode kunpra konsiensia di algen. José Landim foi ka da konta. Ma Ulisses é disgrasiadu. Dinheru di povu ki es rabenta. Es kunpra, kel li ki é maior krimi na Kabu Verdi. Es kunpra bilheti intidadi di algen. Es kunpra algen ku arós, ku óliu, ku saku simentu, ku verginha, ku beton, karta konduson, mo é un monti di kuza, ku loja, ku sesta bázika, ku prupina pagu. Mo, mo rima, e digo, tudu na vista di tudu mundu ta odja na Facebook. Bu ten algen ta sai di mini merkadu ku se bolsa di konpra, el oi ka bai ku dinheru. Ulisses Correia Silva e konporta mo Sissoko na Guiné-Bissau. Ten algen ki dadu tax, ten algen ki dadu 100 kontu. Abo modi ki guvernu ta dipozitau 30 kontu na bu konta? Landin sa ku mandatu kadukadu, kela tudu algen sabe, abo Landin e pa ba kadia. Landin sa ilegal. Luz prepago. Ele, ele. Gente, na campanha, agora nhos flango, nhos flango. Na campanha, alguém pagado viagem, alguém com saco de dinheiro ta distribui alguém. Diputada Isa aceita distribui dinheiro. Um dia envelope cai, ele é alguém que fla. Envelope cai, Algen abri atxa dinheru 20 kontu kuzê ki sta dentu kel envelope pa kada di algen pa envelope e e fla Isa si no dinheru envelope é di nha Isa fla no é ka di meu e fla si no é di nha é di nha mos briga kel pa dal 20 kontu li di sel poi pa la ntrega algen es ta anda ku envelope envelope di dinheru pa di algen pamodi mpd pensa es ta ganha ago so un kiston di si li N kre dexa es ultima mensajen li Kes é última mensajen ki N sta dexa. Dja nhos responde-m di bo. Di tudu kes krimi li ki N konta nhos, má koza inda ten más txeu. Ten Kanbra di Son Visenti. Kanbra di Son Visenti faze un festival ki kusta más di un milhon di dóla, más di 100 mil kontu. Nunka papiadu, nunka prezentadu kónta. Nen ka sabe más. Ago nu para di sini pa nu odja. Francisco é kuzê? Qual é crime di Francisco? Preço di um avião Dornier ta txiga? Francisco ta txiga na preço di um Dornier? Francisco ta txiga na preço di Kinger ki ba 22 milhões di dólar? Francisco ta txiga na preço di na preço di di venda di aeroporto? Ki ningen ka sabe kantu ki bendedu aza, kantu ki bendedu handling. Nhos responde mi. União Europeia daba 300, 400 e tal, 410 milhões di euro pa ekonomia azul. Pamodi Jorge Santos ben televizon, fadigadu, pamodi sen fazedu portu di peska na tudu konselhu, ka fazedu un portu di peska. Es fibra uns 20 boti, es da uns 10 ou 20 mutor na 410 milhões di euro. Nha gente, quase meio bilhão di euro. Na undi dinheru bai? Agora, ten más kuza. Abraão Vicente vai tene 4 barku na, na fábrika. Kes barku ka ta sai di fábrika, ka? Úniku barku ki ta ba fábrika pa ba fazedu, ki ka ta sai é barku di Abraão Vicente. Barku ka txiga Kabu Verdi. Barku ka fazedu. Au nhos, nhos responde-m go. É Francisco ou governo di MPD interu, es fla Francisco ten mas krimi di ki propi governo. É di ilegalidadi ta kontise na tudu. Pamodi Francisco é ka sa ta ba odja un algen ki ki roba txon la, é ka sa ta odja un algen ki bende un koiza di kanpu. Poi, é ka, é ka ta ten kabesa pa el odja tudu kuza. Francisco é ka donu mundu, é ka Deus ki é oniscienti e omunipotenti, ki ta sta na tudu lugar, ta odja tudu kuza. I ago nhos odja li, nhos odja un prubléma. Es, es akuza veriador di kultura, es akuza veriador ki i Kira, es akuza kel prizidenti di kanbra atual di, di Kanbra Munisipal di Praia. El i, so na Kinger, So dinheru di Kinga, 22 milhons, N ka sa ta odja ninhun kanbra ta roba kel, ami N ka se na undi ki es sai kel dinheru la. So kela, Kabu Verdi interinhu é 40 milhons, venda di aeroportu N ka sabe kantu, TSV N ka sabe kantu. Nhos sa ta odja, nhos ten so prublema. Dinheru, kel 50 milhons di euro pa ospital tanbe na undi bai. Gentis. Ami dja N ta dor 410 milhons di euro ekonomia azul undi bai? Nhos responde-m pa José Landim. José Landim gosta ta preokupa ó kel Muniz, Nilton Muniz, i Nilton Muniz sa ta preokupa ku Francisco. Pur isu ki N sa fla tudu algen li si ligo na live pa N termina live. Gentis, nos tudu ki vota na Francisco, nos nu sa ser disrespetadu. pa koruptus, pa bandidus i pa ladrons di Kabu Verdi. Pur isu ki sta na óra di nu kria un movimentu Kabu Verdi para todos, pa nu luta pa un Kabu Verdi para todos. Objetivu di mpd é es tene medu pa distrai-nu di kel ki sta pa ben, ki é un auditoria jeral, purki mpd, situason stadu da nason, Nu ta sabe-l manhan. Nu ta ben sabe-l más pa frenti. Kuzê ki mpd faze Kabu Verdi, kel ki nu sabe li ka txiga nen 50 pur sentu di kel ki es faze. Nhos akredita kuzê N sta fla nhos li? Mpd é un, é un, é foi un guvernu di maior kriminozus di Áfrika. Pamodi es é un kriminozu Ka mo si soku nau, es é un kriminozu diplomata. Es é un kriminozu na papel. Es ka ta panha arma pa es ba faze nau. Sissoco é buru pamodi Sissoco é un omi ki ta mata. Sistema di Guiné ta mata. Ulis ka ta mata nau. Guvernu di Kabu Verdi, kel guvernu di Kabu Verdi kela foi maior dizastri. ki Kabu Verdi más di ki Nhos oi dinheru di São Vicente undi bai? Nhos responde-m Bai avion di Merka karegadu di midikamentu i produtu ki nu manda di Merka bai es disvia-l pasa-l kel produtu ka txiga São Vicente Djentis xa-m oi ki mensaji ki mandadu gosi li ka txiga São Vicente pamodi bandidus i ladrons ki nu tene na Kabu Verdi. Kel-la é sô pa nhos tene noson, kel-la é sô pa nhos tene noson di kuzê, di kuzê ki es é kapás di es faze na Kabu Verdi. Pur isu ki N sta fla nos tudu ki sta li si li, ka nu purdua mpd pa nada. Geraldo Almeida konsidera akuzason kóntra Francisco Carvalho frájil. Nhos odja. Kel-li sai gósi li, kel-li sai gósi li pa un jurista, Geraldo Almeida. Nhos, xa-m lê pa nhos odja. Nho, xa-m ben lê pa nhos odja. Geraldo Almeida konsidera akuzason kóntra Francisco Carvalho frájil y admite ki prosesu pode non xegar a julgamentu. Kel-li é un jurista, nhos obi, kel-li é un jurista ki faze. Agora. N sa tirmina vídiu. Nos tudu ki apoia Francisco Carvalho, xa-m ben kantu N konpartilha-l na nha pájina, xa-m konpartilha-l, xa-m es pa N ka perde-l, xa-m konpartilha-l pa N ka perde-l, ok gentis? Feedback partilhar. Xa-m fla nhos un koza li, nos tudu ki apoia na Francisco Carvalho, nu enforsa Francisco pa faze un auditoria pa leba-s moku pa tribunal. É kel-li ki anos nu luta pa el. Anos nu luta pa kes ladron koruptus ki distrui país pa ba poi kel ki é di di nos, pamodi é di povu di Kabu Verdi, é di nason kabuverdianu. Si nos tudu nu djunta pa nu briga ku Francisco pa pamodi Francisco sta mutu mansu. Francisco precisa di povo pa nu pintxal na costa, pa nu rastal, pa nu lebal pa ba leba rapaz tribunal, pamodi la ki e sta tudo condisons di Cabo Verde muda. Cabo Verde ka ta muda si Ulisses ka ba tribunal, si Olavo ka ba tribunal, si Oscar ka ba tribunal, si Abraão ka ba tribunal, si José Landim ka ba tribunal, si Nilton Muniz ka tribunal. Si si Eurico Monteiro ka ba tribunal, si Joana Rosa ka ba tribunal, Janine Leles ka ba tribunal, tudu kes algen di governu di mpd ki sa indisiadu moku negosiason, TACV, Cabo Verde Interilhas, aeroportu, Rendling Asa i i projetus falsus i i hospital, é tudu keli ki ta transforma Kabu Verdi. Si Francisco Carvalho ka labanta pa toma es midida li, ka vale a pena nu difindi Francisco Carvalho. Dja nhos obi li, N sa pidi nhos un favor ki N sta li si mi, pa tudu algen luta pa kela. Ka nu obi ku Francisco Carvalho, nau, nu inpoi Francisco pa faze kela. Pa nu djunta pa leba rapaza pamodi é kes la ki inda ki kre poi Francisco na kadia. Es es kre pa governo kai pa es fika riku, pa es fika milionário. Es dinheru es ka kre da, es tribunal es ka kre da. Ki debe ba tribunal, ki debe leba algen tribunal é Francisco ki é pa leba-s. Nu kre ben sabe Kuzê ki Francisco ta ben fla-nu di stadu di nason? Nton, gentis, ka nhos perde manhan ten dibati. É 6 óra di Amérika, 9 óra di Kabu Verdi. Se é 9 óra di Kabu Verdi, é 10, é, é 11 óra di Purtugal, 11 óra di Purtugal i 12 óra di Fransa. Pa tudu mundu abri pa nu sta ta faze ora ki nu sta na redi ta odja parlamentu di Kabu Verdi diretu pa tudu algen konpartilha pa nu skreve pa nu ben pidi pa nos tudu ben faze un movimentu pa nu iziji guvernu go midida no nu ka kre sabe so di stadu di nasional nu kre midida pa ba poi dinheru di povu di Kabu Verdi é sexta fera é sexta fera. Francisco foi dia 17, algen ta fla, tudu ten se tenpu, dija Bíblia. Dja nhos obi li, é kel-li ki N ta pidi nhos, pa tudu algen, tudu algen pa djunta nes movimentu, purki vós di povu, N ta torna ripiti, N sa da skluzividadi a guvernu di PAICV. N sa ta ben trabadja pa ki justisa ser fetu. Tudu vídius ki N sta ben foka na el, é leba bandidus i kuruptu, kasa ladrons di Kabu Verdi, kasa bandidus pulítikus di Kabu Verdi, difende nos Primeru-Ministru Francisco Carvalho, difende tudu povu di Kabu Verdi purki Nu tene jovens na prostituison, nu tene jovens na droga, nu tene jovens na álkol, nu tene jovens na kadia, nu tene joven otu na simiteriu ki é matadu. Tudu di vasina, algen sa móre, tudu é guvernu di mpd ki kria tudu es dizastri li. 17, sin, 17 é sexta-fera, dia 17, sexta-fera, nhos fla-m, sexta-fera pa nos tudu. sta 6 óra di Amérika, 9 óra di Kabu Verdi, 11 óra di Purtugal, meiu dia di Fransa. Pa nu tudu algen pa skrebe, nu krê Ulisses Governo na tribunal, e Governo 60 na tribunal. Nu krê un algen ta skrebe ami N krê Oscar, kel otu ta fla N krê Abraon, krê é kel-li ki é nos tema. Un bês bai, nu ten ki faze kanpanha pa governo pode kunpri ku justisa. Agora é Francisco go ki ta pasa mal. Kel-li na ki mundu? Algen ta roba, koitadu ki ta pasa mal. Algen ta ben salva Kabu Verdi, el ki ta pasa mal. Anos pa ke nu vota na Francisco? Pa ke nu faze kanpanha? Pa ke? Kel é pergunta ki N ta faze nhos. Francisco ka pode disepsiona-nu. Tudu menbrus di PAICV, tudu militantis di PAICV, ma kel-li resgata Kabu Verdi. Li ka ten pulítika más. Gósi resgata Kabu Verdi. Ladron é na kadia. Ladron é na tribunal. Bandidus y kuruptu é na tribunal. Trafikantis di droga, purke guvernu di mpd é di narkotráfiku. Ku si soku provadu, é toma dinheru. Nton, nos nu ka pode dexa un ex-guvernu ben prende-nu nos primeru-ministru, ben kria-nu prubléma. Ali Geraldo, Geraldo Almeida fla ki é frájil es akuzason i ka ta leba ninhun lugar. Pur isu ki N sta fla nhos gósi komu sima es ta fla, Pinton txuputi nha bedja kaba el ki xati. Agora gósi go nos go ki ta ben ataka-s go. Nu sta ta ben ataka guvernu di mpd Ulisses, nhos ba ta oia lista, Ulisses, Olavo, Abrão, Eurico Monteiro, Jorge Santos, Janino Leles, Joana Rosa, Oscar Santos, Beta, Abrão Vicente, tudo kes rapaz, Luís Carlos, tudo es sem perdão, sem perdão. Li ka ten perdão, li ten kunpri lei. Lei ka ta púrdua ningen. Justisa ten ki ser feitu. Francisco ten ki faze justisa. Si Francisco ka faze justisa, el ten prubléma ku nos. Si Francisco ka sta ku povu, povu ka sta ku Francisco. Nton, si povu kre justisa, Francisco ten ki faze justisa. Pur kauza, nu ka pode fika ta ben oia Francisco ta txora na live. Ta ben faze kumunikadu. Ken ki debe faze kumunikadu é es, é ka bo. Kenha ki debe faze kumunikadu é es. É es ki é ladron. Ki dia ki abo bu ka roba, bu ka faze nada, bo ki ta ben pegadu ku tudu bandideza di ses. N ta torna ripiti kel-li pa Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, povu sta ku bo. Paulo Rocha ten ki. Un ómi involvidu na asasinatu. Paulo Rocha ka pode nen serba diputadu. Paulo Rocha é pa suspendedu i, i Damião Medina pa suspende-s ses imunidadi i manda-s pa tribunal. Kel-la ki é pa faze, purki dimás é dimás. Gentis, N ta agradese nhos tudu ki sisti live. Xama é kantu algen ki sisti live, so pa nhos tene noson, pamodi Voz di Povu ka sta brinka, nau. Ano nu ka sta li pa brinkadera, nu ka sta li pa pirdison no. Puxon é kantu algen ki sta na live, nhos para li gentis. Kantu algen ki sta na live, pa nhos pode ter noson di di trabadju ki nu sta ta faze, ok? Nhos spera li. Nu tene 6.200 algen na live. Nhos odja li, alin na live, 6.200 algen na live. Agora N ta pidi pa nhos tudu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live. Ladron debe sta na kadia, na tribunal. Guvernu di mpd é un kuadrilha di bandidu. Bandidu ten ki sta aprizentadu, kel kuadrilha tudu ten ki sta na tribunal. É kel-li ki é pa nu luta pa el. Un beju grandi, un Cabo Verde para todos. Francisco, forsa la, nu sta djuntu ku bo. Jacinto Santos tanbe ten ki ba tribunal e akuza Francisco. E tanbe sinhor Presidenti di Kambra di Santa Cruz, Suek, e ten ki sta la. Suek ten ki ba tribunal. Gentis, tudu algen. Agora, Roberto Carlos Sanches. Andrade, tanben kel Lopes, ma ke txoma? E Lourenço Lopes, e ten ki sta na tribunal, e pegadu riba di menor, e ten ki lebadu tribunal. Tanben César, ma ke txoma? E no, e, ah, ah, Roberto, skrebe nomi di kel gajo. Notosísio, mo ke txoma ki ki é pidó, kel ki sta la na kel ki deta ku minina tanbe menor. Es ten ki ba tudu pa tribunal. Moku! Porque nos nu ten ki luta pa justisa. Ka ten nun país ki ta pa frenti sen justisa. Ka ten nun kaza ki ta ba pa frenti sen justisa. Un kaza sen justisa é bandidu dentu di kaza. Un país sen justisa é ladron dentu di país. Nton, Francisco, bu tene apoiu di nos tudu ki sta li pa nu luta pa nu pôs na kadia moku. Tudu pa tribunal, sima bu fla putu. Moku é pa nu luta pa. Djenti li, xigandu a tribunal, nhos se kantu lix, dinheru ku lix ta poi pa tras, kantu ki Olavo ta poi pa tras, kantu ki Ebron ta poi pa tras, kantu Cabo Verde Interilha ta poi pa tras, TACV, hospital ki é 50 milhões di euro. Nhos sa ta odja tudu dinheru. Tudu dinheru. Gentis, eli son bilhons. Si nu, Nilton César ten ki bai pa tribunal. Tudu algen ten ki ba tribunal. Tudu algen ki kumete krimi ten ki ba tribunal. Luís Filipe dadu Mercedes. Tudu es. Ami si ami é Francisco N ta faze un lista di Ma un pilon di lista nu ta kumesa lonba-s un tras di otu. Ma kel-li é pa nos tudu djunta, gentis. Pamodi Francisco sta mutu moli. Nu ka pode dexa Francisco sin. Francisco pensa nu sa larga-l. Francisco, anos nu sta, nu ta leba-s moku pa tribunal. Tudu kuza ta kaba. Tudu kuza ta kaba. Tudu fúria ta kaba. I tanbe nu, nu sa ta pidi dizimola. pa tra tudu kes algen ki sta diretoris, delegadus, prokurador, kóre ku Nilton Muniz, kóre ku kuza diretor di koisa di kumunikason, kóre ku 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 José Landim, kóre ku tudu kes algen, kóre ku kes moku sen justifikason. Tanben pa traze lista di asionista di Kabu Verdi Interilhas, pa nos tudu sabe kenha, pa si Ulisses ka sta la. Pa ka ba poi mudjer pa substitui mudjer ô fidju, nau. Nu ten ki sabe kenha ki sta la, ô primu, nau. Nu ten ki sabe kenha ki sta la. Pamodi es leba-m tribunal. Nton, gentis, txau txau. Deus ku nos. N ben trabadja un kuzinha. Kume-m txeu tenpu es live. N ka kria kumeba tenpu, sima N tene txeu kuza di faze. Txau, Deus ku nos. Txau txau, Deus ku nos. Txau txau.